Hey guys, Nijani. Aisha over here. Njengesiqhelo. Ngifuna uyenza live but ke live ayikwazanga ukwenzeka. So, hope you guys are good. Namhlanje sine watches eziyi-2, ne? We've got the gold watch. Yayibona inhle. And then sibe ne black watch. So take some time to choose ngayiphi watch oyifunayo. Sine golden watch, ine diamonds. Siphinde sibe ne black watch. Okay, now that ikhethile iwatch oyifunayo, sizokwenza i-reading for every watch. Drum roll. Imibili. Moya ngendawo. Khokhela sibonisa indlela, uhambe nathi kule reading, sibonisa indlela. Sibonisa i-messages eziyiyo. Alright, so siqala nge-gold watch. Abakhethe i-gold watch, ne? Nansi reading yakhe namhlanje. Gold watch. Siyibona umamela. Athi ekhupha ngoku. Xa siwashafile amakhasi because besigqibele izolo. Okay, I'm going to make 2 readings namhlanje, ne? So can you watch? Ezineminqwazi. There's no birthday. Oh, I think it's going to be birthday. Yeah. So, njani imini yakho namhlanje? Yambi mnandi kakhulu. Okay, so sifuna amakhasi ama-5, ne? We pray to our ancestors to guide us in the right way. Kube imimoya emibi, bonisa the right direction. Lala amakhasi ama-5. 1, 2, 3. Okay, I6. Sibeke in. No, kamnandi. Okay. This is for you. Akhona ukumamela. Iza. Andiyazi. Ndicela uxolo. Zikhona. So, andiyazi is in the reverse. So if ukhethe lena, ne? Ukuzikhona. Mamela. Iza. Andiyazi in reverse. And ndicela uxolo in reverse. Okay, ba ukhethe le watch, ne? It's either igama lakho nguzikhona, ne? Igama lakho nguzikhona. Okanye igama inkomo zikhona. Igama lakho unguzikhona. Mamela. Ungumuntu othanda umamela. Iza. Ungumuntu othanda ubizwa ki-occasions. Andiyazi. Ungumuntu oyazi into oyenzayo. You are always sure because it came in the reverse, meaning ba usure ngento oyenzayo. Andiyazi in the reverse. Ndicela uxolo in reverse, meaning awungumuntu othanda ucela uxolo. So xa wenze into, since gold, ne? Xa wenze into okhethe le watch, ne? Xa wenze into erongo, ne? Awukwazi ukuthi ngicela uxolo, ubonisa uthando lwakho nge-gifts. It's either uthengela umuntu i-gift, maybe ungamthengela i-watch gold, okanye umthengele i-necklace for ukuthi uxolo, uyilo type awukwazi ukuthi ucela uxolo. Yabo? So, either igama lakho uzikhona, kuthiwa mamela, you are a good listener. Iza, ungumuntu othanda ubizwa i-occasions. Andiyazi in reverse, meaning ba uyakwazi ukwenza decisions. I-decisions zenza ngokwakho, uyazicingela ngokwakho, yonke into oyenzayo iqala kuwe emqoqo. And then ndicela uxolo in reverse, meaning awukwazi ucela uxolo. Xa wenze into erongo, ne? Awukwazi uzithoba emntwini ucela uxolo because of ne-diamonds. Umhle, ufeeling ngathi xa ucela uxolo, ingathi weak, uyabo? To which ayikho weak loo nto leyo. Anditsho ba yenze kwaye ungayenzi. I'm only here to advise. I-advice into oyithathayo okanye uyiyeke. So I'm only here to advise, ne? Xa ucela uxolo, cela uxolo. Xa funeka xa urongo, uzazi ba urongo, ucela uxolo. But if you feel like a gift is a way for ucela uxolo, then if yakusebenzela, then iyenze.
Okay, so i-reading yabantu abakhethe i-gold watch lena, ne? So size kwabantu abakhethe i-black watch. I'm sorry my baby, ndicela uxolo. I'm so sorry now. Yeah. Ngivusa balele. Okay, ukhona umuntu ofuna ucela uxolo. Ukhona umuntu ofuna ucela uxolo. Ukhona umuntu ofuneka ucela uxolo kuye. Yane? But awukwazi. So ke ukuzomthengela i-gifts, i-gold watch okanye i-gold necklace, noba ungumjita, noba uyicherry. Ayithethi ba ayina-gender i-tarot, ayina-gender. So noba if ungumjita, ungumthithane ugive i-gifts. Ba uyimedi wenza the same thing. So masijongeni umuntu onxibe i-black watch, abakhethe i-black watch, bayithini into yayo. 1, 2. Sivusa balele. Namhlanje ngiphume ikhadi amayi-1. Zininzi izikhathi, ngishafule kakuhle. Shuffle and sibona sicela i-answers ezi-good. Sicela uhambe nathi usibonise the right way. Ewe. Sigruva njalo le ngoma idlala kuze kuseni. Sigruva njalo le ngoma idlala kuze kuseni. Champagne le ngoma. Lengoma. I'm telling you, akuxoxwa apha Joe. Sigruva njalo lengoma idlala kuze kuseni. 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 All right guys, umuntu okhethe le black watch ne, uyathanda ugroova. So into eyenzekayo is that sondela, come closer. Okay, come closer. Okay, lo come closer imilisha ba ukude kufamily yakho. Ukude kufamily yakho, ifamily yakho wish you can come closer kubo ne, but prioritize ugroova, uyabo. And then i-champagne, speak about the champagne guys, very soon sizoba nobonanga, not akuzokwa andithi ba uzozapha. Sizoba ne-champagne yakhe. Ngale picture ubona ngesizapha ezone 4. Hayi ngenzeka kanti, you never know, yabo. Talking about the champagne, sifuna after some time, ne, sifuna collaborate no House of BNG. So ungabi kude kakhulu ku-champagne. Anyway, asikho lapho ngoku silapho kwabantu abanebotshezi ezimnyama abasela i-champagne, abathanda ugroova, abathi ewe kunto yonke ekuthiwa sondela. And namhlanje nxaniwe wena muntu okhethe i-black watch namhlanje ngeske sele noba iglasi eyi-1 ishampompo, but yengeske ungawaste kakhulu ixesha lakho because of xa ndivula le watch ne ine-ideas ezininzi. Uyaybo? Which means do not waste your time grooving. You need to prioritize ixesha lakho. You are black, you are beautiful, and you are strong. Uyabo? So namhlanje noba unxaniwe ufuna uyogroova, kungasemhlanje ku-Thursday namhlanje, iphuza Thursday. So noba sekuthiwa unxaniwe kangakanani, always prioritize yourself nezi ideas onazo uzitake into fruition. Uyabo? So i-advice nayo for umuntu okhethe i-black watch namhlanje. So i-watch set bezi-2, i-gold watch ifumene reading yakho, kunye ne-black watch ifumene reading yakho. Guys, ndenza ne-personal readings. If bafuna i-reading yakho wena wedwa dwi. 0611349917 inamba yami lena. Whenever you are welcome, WhatsAppele okanye unFacebookele on Nikki Lebaki ku-Facebook, and then YouTube ku-Aisha Lebaki. Iyafana uzondibona pha Daydream African Spa. Daydream African Spa ku-Facebook. Guys, you have been emini emnandi, ndizophinde ndenze enye reading ngoku.
uba i-birthday yakho namhlanje imessage yakho ithini. Love you.